Mira, deciré, con estos mezquites, hojitas de mezquites, hacíamos comidita cuando éramos chiquitos en México. Jugábamos a hacer de comer con estas plantitas. Y con estos conitos hacíamos pulseras, hacíamos conitos, pulseras y collares de conitos. Mira, en lo que se entretenía uno, se disfrutaba siendo niño jugando. Mira, qué bonitos. La naturaleza, qué hermosa.